Ma'am, mga hapon. Kamusta na ang investigasyon ninyo sa natabo nga pagsapos ang bangkay sa isang ka-foreign national? Anong inyong investigasyon, ma'am? So far, so ang ato ng investigation, so bang so dito, hindi ako ano kaya po kita sa nag-stick kita sa katon nga parang natural man ang cause ng death na kahit wala man kita nakita nga foul play, but to make sure nga wala foul play, was pag-schedule na siya nga i-autopsy. Oo. Kaya tungod na kontak naman nato ng iyang asawa, so ari naman rin kagina, so naka-schedule na kami para buwas sa i-autopsy na siya dito sa Ligato Bisya. Oo. Pero wala balaan kung ano ang cause of death niya, ma'am? Wala pa no, wala ang pangayoon na natin boss ang death certificate na kayong process naman ito ni Mrs. niya. Oo. Ini nga biktima, ma'am, sa din nasubong ang idalon sa ilabalay or Ang ibiyahe according pa? sa kay Mrs. niya, after siyang autopsy, ipa-cremate niya na lang kayo dalawin sa ilabalay ang ash. Ang abo. Okay. Ma'am, anong kuha niya nga, ano oras na sa puwan nga patay sa iyang kwarto? Sinukod yan? Sa photo ya, sa Oo. caretaker lang sa boarding house, aras na update, sa nga na-discover na nagtingala siya nga ang wala siya nakagwa. So, check niya dito sa iya room, na nakita niya nga nakahigda na wala nagahula. So, ang ina-assume niya nga patay, din nagtawag sa Drisaton. Bali bukas ang kwarto sa buksan niya. Kaya siya caretaker. So, na ano nato ng pagpangawat, wala kay tungod intact ang iyang mga gamit. Nagwarta siya ng 5,000 plus, kaya duwa ka cellphone man. So, wala pagpangawat na tabi. Kasi sa pag-check sa mga ating schedule sa ilawas, wala man siya may pigas. So, ano ning biktima, ma'am? Sa imo nga pagkuhan sa asawa, may masakit ni siya or natural lang nga pagkuhan niya? According sa asawa, hindi natin kay wala niya man na ano ko nagamasakit kay tungod may pa siya mo nag-stay dira. Upod man ang asawa? Hindi, siya lang niya ang asawa ya dito siya gapulit sa balay nila sa Dinli. So siya ya nag-board siya dira sa mga isa lang natin kabulan ko na niya na bayaran, hindi mga succeeding months. Basta subong na siya kabayaran. Okay. So, tugay ng siya nga nag-board din sa may barangay San Juan, ma'am, no? Okay. Sige, ma'am. Salamat kita sa chimpo, mama. Welcome. Okay. So, upod nato, no? Si Ma'am Roquero. Police Major Ma'am Roquero. Diri sa may Molo PNP. So, mga kabisado, no? Amo ni, batayan nyo na ang update sa sining pagkasapo sa bangkay, no? Sa Parent National, no? Dito sa may barangay San Juan, no? Distrito ya sang Molo, sang ligad lang mga inadlaw, no? Matak na alas 10. So wala man sang fair play, no? Nga natabo kag way man sing kuan nga kinawatan kay man kumpleto man ang kagamitan kag intact man ang iya kwarta, no? Sa sulod sang iya nga kwarto, ini siya ang nasapuan sa isa ka caretaker sa sining boarding house, no? Diri sa may barangay San Juan sa distrito iya sa Mulo. So amo ni ang investigasyon sa Mulo PNP kung sa din schedule na bus, no? For autopsy, no? Ang bangkay sa sining biktima nga isa iya ka US citizen foreign national, no? Na patay diri sa syudad sa Iloilo, permanente dira sa may barangay San Juan, distrito ya sa Molo. Tapos nga ini siya ang boarding house, no? Mga kabistado. So amo ni, no? Ang investigasyon sa katapos sa kapulisan sa Molo PNP sa pagpamuno ni Police Major Roquillo, no? Mga kabistado.
So para man naman tulong naton nga update kag sang investigasyon no sang Mulo PNP. So direkta na lang diri sa may Mulo PNP. Ako naman yung kabistadong Boni Sumblinggo. Basta balita kag serbisyo Radyo Bistado.